Heddiw mae y lle yn Treganna, neu Canton, yn y gobaith o ffeindio bargain yn un o'r sawl siop elusen yno, ond dim pawb sy'n arfer siop am ddillad yn rhain. Enw yw Cadi, wy'n byw yn Gyrdydd, wy'n astudio amrystau yn neud textiliau ar gyfer ffasiwn. Ers y 6 mis diwetha, wedi bod yn byw yn India yn astudio textiliau. Mae'r ffasiwn yn India yn hollol gwahanol i beth ti'n arfer fan hyn gyda'r wythnosau ffasiwn Llundain, Milan, Paris. Mae'r gwisgoedd traddodiadol ar catwalk fel arfer, y saris, yn amrywio fe'n lliw a defnydd, ond dyna beth sy'n boblogaidd iawn. Ond sut stael sydd gen Cadi ei hun? Fi'n licio gwisgo lan, ond mae'n neis i fod yn gyfforddus dydd i ddydd yn dweud. Ond hefyd, fi'n licio lliw, print yn amlwg herwydd bod fi'n neud textiliau, yna'n rhan pwysig. Wedyn gwisgo gemwaith i wneud y gwisg edrych yn fwy gwahanol dydd i nos. Ond just trainers weithio yn y dydd hefyd. Yn y coleg, mae rhaid ni weithio tuag at sawl dyddiad penodol a mae rhaid ni gael cwblhau popeth mewn pryd a mewn amser. Felly wedi cael hyn ddigon o marfer yn wneud hynna, felly gobeithio byddai'n gallu handlo popeth yn iawn. Felly, pan nad ydy hi'n meddwl am y byd ffasiwn, be mae Cadi'n ei wneud? Pam mae amser sbadri a pan fi'n ôl o'r coleg a ddim yn teithio, mae rhaid fi gynilo rhyw ffordd, felly fi wedi bod yn gweithio mewn siop ers yn 16 ym Mhoncana. Mwy o ffasiwn felly yn amlwg, ond bosib bydd hynny'n ei helpu hi efo'r her heddiw, sef i wisgoi'n mannequin hyfryd ni yn ystod i Awr Ginio efo dim mwy na hanner can punt. Eitha hawdd mewn siopau lawn ydych chi. Ond be dydy Cadi ddim yn wybod ydy bod rhaid iddi ddilyn ein thym arbennig ni wythnos yma. Rygbi. Diwrnod rygbi, chi'n cerdded y gwmpas, chi allan yn yr agored tipyn. Mae fe'n y dydd, chi'n mynd siarad chi'n rhi smart, ydych chi. Mae stael siop lusen yn Canton, felly gobeithio bod yn gallu ffeindio rhywbeth mewn amser. Felly, beth yw'r cynllun cyn dechrau? Ceisio croesi'r el, amser di mynd, cyn i gyrraedd y siop. Y siop gyntaf i Cadi, ac mae wedi gweld rhywbeth yn syth bin. Mae hwnna'n eitha cute. Siaced goch, sawd small, ond mae hwnna'n addas yn dwi. Ond na, dim amser cwrw, sa'n siop ar gyfer fy hun, ydw i. Dim amser o gwbl, ac i fynd efo'r jacket, handbag di. Fi'n chwilio am par o jeans i fynd gyda'r siaced. Fi wedi dod ar draws un par fydd yn addas, fi moyn eitha uchel. A wedyn fi wedi roli nhw lan ar y gwaelod, a mae hwnna'n eitha fel vintage-y, a byddai'n eich yn cool gyda fel trainers, dwi'n meddwl. Ond dwi'n 50, ond fe'n iawn, I guess. Fi'n barod i fynd, ond ti sy'n dal i ar ôl. Come on! Mae'r wisg wedi ei sortio felly, ond mae dal angen man bethau. Sgidio, fath y scarf a todio nawr. Yn trio ffeindio fel boot heel, dydd slash north. Rhain eitha cute, navy. OK, fi'n meddwl mae sgidio golf yr ein. Illa wir, ond rygbi di'r thema heddiw. Fi'n ffeindio'r belt yma, ond sa'n siŵr os bydde'n ffito, a fi'n hanner ffordd trwy, fi'n meddwl bydde'n iawn. Lush. Os ni'n gwisgo hwnna yn sadwn. OK, gen ni ddim lot fawr iawn amser i siarad, ond ges i'r belt, mae'n meddwl yn hollol lush. Gyda'r trowsus, a fi'n hapus iawn, ond rwy'n ffeindio'r trowsus. Dim trowsus, gen i'r trowsus. O, mi'n gwybod sgidiau. Banner. Mae o'n actin, mae o'n gweld banner bod yn siop. Roedd y dillad yn edrych yn addawol, ond mae Cadi newid droi'n wlad garol iawn. Nes i ofyn am banner, a fi'n cael un, dim yn unig hwn, ond ymbrel. Dwi'n gofyn am arbennig. Dwi'n barod. Fy fawr. Ymlaen i'r siop nesaf. Os na beth cael sgidian fama? Fi newid cael looklist, fydd y matcha trowsus yn berffaith. Mae yna un par o sgidio yn fyna, falle bydd yn addas. Ond fi eisiau check on British Heart Foundation gynta. Fe gen i munud ar 36 eiliad. Na, dim lwc. Felly nôl â ni, a Cadi yn gofod siclo am y par arall. Hei, wedi cwpla. Mae gen i 28 eiliad ar ôl. 12, 13, 14, 15 punt ar ôl. Mae hi'n swnio fel rhywun sy'n dall i phethau. Ond sut olwg fydd ar wisg gyfan? Mae sawl siop nawr yn gwerthu sy'n nofios. A chi'n gallu gwisgo nhw fel top. Rhyf 2, jeans. Pan brynes i nhw, o'n nhw ddim wedi cael eu rolio lan. Ond mae'n edrych yn lot o well pan wedi troi lan tipyn bach. Prynes i'r belt yma. 2.49 bargen y hanner hwn. Sa'n mynd i drefethu rhoi nhw'r eithraid. Mae jyst
Mae'n yn daclus. Fyna. Dyma'r eitem weles i gynta pam gerdd i mewn i siop Elisen, a dyma fy hoff un. Nes i ddewis lliw coch yn amlwg er bryd yn lliw Cymru, a ni'n meddwl bysa fe yn cadw ti'n gynnes pam y ti'n blwyddio pan ni'n sgoro cais. Fi'n meddwl bod y wisg yma mae'n wahanol i be byddwch chi fel arfer yn gwisgo i gym rygbi, creus a jeans. Mae'n sofistigedig ac yn amlwg ti'n gallu dweud pa tîm ti'n cefnogi. Ond diolch i Drefn, y popeth wedi dod at ei gilydd yn iawn.